Merhabalar. Sirkeler yemeklerde ve salatalarda kullanılmasının yanında aynı zamanda içilerek de tüketilebilir. Özellikle bizim hazırlattığımız sirkeler tamamen ev yapımıdır, el yapımıdır. Doğal ve mevsiminde toplanmış elmalardan yapılan hiçbir katkı maddesi içermeyen, içinde herhangi bir kimyasalı olmayan sirkelerdir. Dolayısıyla hem sağlık anlamında kullanabileceğiniz, hem yemeklerinize ve salatalarınıza lezzet vermek amacıyla kullanabileceğiniz, gördüğünüz gibi içerisinde anasıyla birlikte tamamen doğal sirkeleri şifa niyetine kullanmanız dileğiyle.